Ассаламу Ӏалайкум. Вай Аргунехь ду. О меттах тикин чу веана, араволуш, цӀеххьаш бӀаьргкхетта. ХӀара граната олуш болу стом бу-кх хӀокхахь. Суна гина а яцара, вай махкахь хуьлуш аьлча, хӀокху кӀантах чохь волчу. Дера гӀуллакх бах, хӀинца йох ма елла вайна. Кхузахь бах-кх, баккъалла а, хӀокху сан бӀаьргашна а гуш. Йолуш ю-кх хӀорш. Деллахь, вай махкахь хӀорш хуьлий, хӀорш суна хиъна а дацара. Граната вай. Дитт ду-кх шуна ма-гарра. Хьовсийша, цӀалул цӀе а яьлла. Вай Аргунехь ю-кх хӀорш. Хьажа, хӀара мел хаза ю. ЦӀалул цӀе а яьлла. Иштта хӀуманаш ду-кх. ХӀара вай Аргун ю.